Khulumkha takhuk bukhuk song, jotono dibor kaham, kha khlai norok jotono kaham tongna hwnwi. Tini tei waisa khobor phaikha, kwtal kwtal, kaham kaham, tongthok tongthok khobor, jotoni bagwi no khwna train cholinai. So, 15 tarik May khwna train cholinai. So, already kwbangma borok rok call man khwna control room ni theke khwnani bagwi, call thanani bagwi. Tei khwna koita somoi assemble wngnani aboni bagwi message bo phainani start wng khwna, so kha khlaio ki norok jotono manwi tongna hwnwi, je mannai rok manwi tongkha. Oro kaisa request wngkha takhuk bukhuk song, tei baki je manya rok khata twi baidi, tamni hwnkhe tabuk bo 1200 to 1400 jona borok se thangwi mannai. So tini ang sana muchungo je last time je 10 tarikh o thangmani rok borok bo manano, borokni thani bo already ticket rok phainani start wngwi tongkhana, bo borokni thani bo call phai tongkha ki norok khana thangwi de mano manya hwnwi. So norok request khlai di, ba jodi norok call maya wng tongkha control room o call khlai di je 10 tarikh o thangmaya rok. Baksa ba late phai message mankha, baksa ba ground jora phaibo phirogwi thangnai bo tongo. So koyekjona je phirogwi thangnai rok borok bo please norok tei waisa control room o call khlai di. Call khlai sadi ki norok a dino mankha but late wngwi norok SMS confirmation mayani bagwi phirogwi ma thangkha hwnwi. Tabuk ani request, main request is ki je borok rok pass manjak, je borok rok ticket ni confirmation manjak, please norok tinini bisingo no gari rok arrange khlai di, khana koita somoi sogwi nai, aborokni bagwi arrange khlaiwi thanani bebosta khlai di. 11ta somoi hindi time rwjak phano, 11ta somoi sogwi manya phano, 12ta somoi phano sogwi nani try khlai di. Aboni se uporo norok leri sogwi kha hwnkhe bejal wngwi mano. Tobo hwnkhe ghonta kaisani grace period le norok manwi mano. So kha khlaio khe norok bujiwi hwnwi o kokno, o criticality no. And je maya rok kho borok bo bujiwi hwnwi kha khlaio khe norok bo phainai je tei baki manya rok. Tamni hwnkhe Bangalore o kwbangma borok rok tongkho. And kaisa train o sudu 1200 theke, 1200 to 1400 borok se tlangwi mano. So norokni old list o phai hwnkhe next list phainani hinwi chwng asawi tongo, next list phainani chwng nasingwi tongo, so please, takhuk bukhuk song norok nasingdi. And je manjak rokni information hwnkha khe ang norokno sana muchungo norok time o sogwi di Tripura Wasini hinwi je jaga tongmani Palace Ground o Bellary Road, gate number 2 o sogwi di norok Armani Nagar. So tei waisa sai rwna bo hwnkhe Tripura Wasini hinwi je jaga tongmani kaisa Palace Ground. Tripura Wasini Palace Ground, gate number 2. Gate number 2 abo hwnkha Bellary Road hwnjago, Bellary Road ni Armani Nagar hwnjago. Armani Nagar. Aro norok sogwi di 11ta somoio ba 11ta ni se tei kisa leri phan sogwi di je SMS manjak rok simi, please. Tamni hwnkhe SMS manjak yawi nwng thangkha hwnkhe nwng gate o chitokjak glak and norokni thangmani rang magnang thang mano. And norokni loge ID card tlangna ta pokdi, tei norokni registered mobile number, je mobile number bai norok register khlaikha, a mobile number tongnani ta pokdi, sanani ta pokdi. Tamni hwnkhe norokno o mobile number swnjaknai, and norokno ID card sanjaknai, and norokni yago je SMS confirmation phaimani abo bo sanjaknai. So norok abono handy tondi takhuk bukhuk song, norok yago tlangdi, jeske phano ta pokdi. Ang sarigo tei waisa update rwno, kuno update alada rwna tongkha ang update rwnai, but ang kha khlaio khe tinini update obono latest update. Hinkhe khwna train cholinai, swkang norok Bellary Road, Bell Road o ma thanai, omo to Bellary Road, Tripura Wasini, oro khe norokno screening khlaijaknai swkang. Puila norok aro gather wngnai, gather wngmani pore norokno screening khlainai, medical test khlainai. Medical test khlaimani pore norokno bus bai train station o tlangnai. So norok direct train station ya, o je norok address mamani abo wngkha station ya, abo wngkha kaisa ground se je jaga norokno screening khlainani. So abo bujidi takhuk bukhuk song, kha khlai norok bujiwi hwnwi. Ta pokdi tei waisa ang samani hai ID card tlangna ta pokdi, norokni registered mobile number tlangna ta pokdi. Jodi mankha hwnkhe norok Aadhaar card xerox tlangna ta pokdi. Norokni yago jodi Aadhaar card kwrwi hwnkhe norokni yago voter ID card phano tongna nangnai. ID card kwrwi hwnkhe kebo ma hap glak ba ma thangya wngwi mano je ID card kwrwi rok. A jaga thangwi norok kaisa form fill up ma khlainai, o form fill up khlainani bagwi please norok nijini kolom tlangdi. Kolom tlangdi. Right? Nijini kolom norok jiske phano tlangdi ta pokdi, tamni hwnkhe aro kwbangma borok rok tangjak wngwi mano kolom rok. And safety ni issue, safety ni measure khlaina bagwi nijini kolom tlangdi, taki norok aro form mankha hwnkhe o form no fill up khlaina nangano. A form o tongmani norok tam swina nang khe norokni bumung, norokni present address, norokni permanent address, destination address hinwi tongmano. A jaga norok sidi kaham khe nai sidi. Present address hwnkhe ang kaisa sai rwno, baksa borok rok ano swngo tamo sinai hinwi. Present address hwnkhe norok tabuk Bangalore o je tongwi thangmani o room ni address sidi. Destination hwnkha hwnkhe norok Agartala, Tripura hinwi sidi. Tei permanent address hwnkhe norokni address siri rwdi. And Aadhaar card number tola o swijaknai tongo, Aadhaar card number bo swina ta pokdi. And a jaga o are you fit to travel hinwi tongo na, abono bo nwng yes hinwi mano. Aro jaga tongo na tei kaisa, do you have any symptoms like cold, cough, fever hinwi bo tongo na, a jaga no hinwi rwdi joni nini kunu symptoms kwrwi hinkhe. So khakhlai norok buji khna hinwi ang aswkno sao no tei bisik to sana muchungya. Sarik jora tei ang tei waisa live video phaino Facebook o, a somoyo chwng teisa kok salaino kaham khe ang teisa update riwano. Same update phano wngwi mano, but norok chini logi tongwi tongdi. Je information manai rok, please norokni mobile je register khlaijak rok, morokni mobile gana o tondi, miss ta wngdi call rok, because nini nono waisa call khlai, norokno call manya wngkha borok tei khoroksano call khlai, nini jaga borokno rohorwi rwnai. So please, norokni registered je mobile number, je mobile number norok register khlaimani, abono norokni gana o tondi. Gana o tondi, so that norok call yachakya, call missing wngnani twi. So belai belai no hambai takhuk bukhuk song takhuk jora twi norok ano logi ri tongmani bagwi, ang bai cooperate khlai tongmani bagwi kha khlaio ki age bo norok ano cooperate khlai tongnai and pressurize to khlai glak ano hinwi kha khlaio. So tei waisa bo jotono no khulumkha.